Һаумыһыз, Язгөл. Хәзергә килмисек? Минең исемем Илназ, һаумыгыз. Минең исемем Руфина һәм безнең бүгенге кунак Гөлназ апай. Ул Тамыр каналының директоры һәм безнең әсәебез. Ярар. Мин бында ултырырга теләйм, дөрәгә ултырмам, бәлки арыктан күршер табылыгыз. Улым бәләкәй сакта мине ултыртып куеп, минең портретта төшерергә ярата торган иде. Һәм тагыла 94 елда халыкка булгас, Әхмәт агай Лотфуллин минең портретта төшерәм дип вәгъдә иткәйне, әмма килеп сыкманы. Берсе аның вакыты булмады, берсе мин бара алмадым. Булай итеп төшергәндәр юк. Нисен һин кызыл һары төскә ултырдың? Мин уйлаганым был кабул, минең ятым. Дальтоник күңелләү? Дальтоник күңелләү? Әйе. Художник дальтоник. Парам. Күпме карама, мин ошо креслога киләм дә торам. Вадим, әзерһеңме? Великая трансформация. Харысы биш. Безгә ленте битәр нимә? Мине төшүр. Мин бик күп һораудардан куркам. Шуңа күрә бу портретка күп генә сакыралар да, мөхәррир һәм режиссер кисектерә килдем. Һораудардан да куркам һәм кайһы бер һораударга үзем ихлас итеп җавап бирә алмасын дип тә куркам. Миләүшә, һин куркаһыңмы? Юкса Шәүрә нишләп куркырга? Һуң бүген бит студиябызга директорыбыз килә. Шәүрә алай булгас, исмаһам бүген үҙеңдең айотрак һорауҙарыңды бирмәйҙәр инде, яраймы? Ярар, Миләүшә, съемканан һуң зарплата тураһында уңған төшөргәнме? Уф, Шәүрә! Һаумыһыз. Гөлназ апай, без һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Минең исемем Миләүшә. Башта тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән таныштырып сығам. Беҙ һеҙгә төрлө һорауҙар бирәбеҙ, һеҙҙән әлбиттә яуаптар көтәбеҙ. Тапшырыуҙың аҙағында үҙегеҙгә иң оҡшаған портретты һайлай алаһығыҙ. Һеҙгә нисек уңайыраҡ? Беҙ һеҙгә Гөлназ апай тип өндәшәкме, әллә Гөлназ Фәритовнамы? Гөлназ апай. Ярай, рәхмәт, аңлашылды. Тамыр һеҙҙең өсөн ул нимә һәм ошо телеканалдың етәксеһе булыуы ауырмы? Тамыр беренсенән ул минең берҙән-бер эш урыным. БГУла уҡығанда беренсе курсты бөтөр-бөтмәҫ аяҡ баҫып Тамырға индем һәм шунда уҡ тороп ҡалдым. Ул 92-нче йыл ине. Мында эшләү ауырмы, еңелме тип әйтә алмайым, сөнки мин башҡа ерҙә эшләп ҡараманым. Эш бына ошолай була икән тип уйлайым да, ең һыҙғанып эшләп тик йөрөйөм. Гөлназ апай, минең исемем Вадим. Һеҙ шул Тамырға бармағыҙ, ниндәй эштә эшләрһегеҙ? Тамырға бармаһам, мин моғайын уҡытыусы булыр инем. Мин сөнки Салауат педучилищеһын тамамланым. Унда практика дигән өлөшө бик көслө. Шуға күрә беҙ мәктәптәрҙә төрлө үҙебеҙсә новатор дәрестәр эшләп, уйлап сығарып, шул Сухамлинский, Аманашвили һәм башҡа шул педагог новаторҙарҙың эштәрен өйрәнеп, байтаҡ ҡына үҙемдең ниндәйҙер юлдарымды, ысулдарымды мин яҙа башлағайным инде. Әгәр ҙә килмәһәм, моғайын мәктәпкә барыр инем. Шул. Һаумыһыз, минең исемем Руфина. Һеҙ сәнғәт менән бәйләнгән берәй профессия һайларға уйламағайнығыҙмы? БГУла уҡығанда мин Ирәндек ансамблендә бейенем һәм унда бик көслө генә вокал студияһы бар ине, шунда йырлап йөрөнөм. Мин көлә торғайнылар, мин төшкө ашҡа вокал, киске ашҡа Ирәндек бейеү ансамбле дип. Аның араһында уҡыу менән эш бит инде. Ул ваҡытта беҙҙең менән Гөлназ апай Аҡназарова эшләй ине Ирәндектә. Һәм мына беҙҙең состав менән эшләгәндә ул күңелле генә, шәп кенә бына киндер туҡмау, туй һәм башҡа шундай яңы башҡорт бейеүҙәрен һалғайны, үҙе уйлап сығарғайны. Шуны уйлап сығарыу барышында беҙ ҙә ҡыҙҙар ҡатнашабыҙ, кемдең ауылында ниндәй тыпырлауҙар бар, шуларҙы күрһәтеп, һәм беҙҙең ауылдағы тыпырлауҙар да шул киндер туҡмау бейеүенә инеп китте. Шуны һаман да хәтерләйем. Бик ҡыҙыҡһындыра ине мине башҡорт бейеү һәм хореография өлкәһе. Әммә мин ул ваҡытта инде телевидение эшләп йөрөй инем, шуға күрә икенсе урынға эшкә китергә тигән улай уй булманы. Бына һалыу ҡайтажы һеҙгә тормошта йыш ярҙам иттеме?
Халукай ул үзе бер кызык вакыйга булды. Бер осырда бик һәйбәт аралашып, минең әхирәтләрем булган тарих факультеты студентлары бар иде, Әминә менән Найла. Улар мине өгөтләп, әрләп дигәндәй шундай ибәрделәр. Һәм Таһирага ешкән, ул вакытта ул яшьлек дәресендә эшләй иде. Ул шулай ук асуланып дигәндәй, һин дә катнашмаган, кем катнаша дигән булып, мине шул Халукайга катнашырга үгітләнілер. Халукайга барганымда мин багыулала әйтмәнем, укудан касып кына китеп йөрнем, эштәлә әйтмәнем, тамырдан берлә белмәне. Матур гына итеп күрәһең сыгыш яһап, Халукай тажына ия булдым. Әмма ул миңа ярдәм иттеләр, ярдәм иттеләр дип әйтә алмыйм. Баштарак мин ул Халукай конкурсына катнашып йөрүдә, шунда индидер еңел елпәйдер дип кабул итәйнем, һәм шуңа күрә мине әгәр дә Халукай дип әйтһәләр, мин хатта янымга көткән була торган. Әле инде миңа ул бик матур, бик шундай ыңгай бер вакыйга булып хәтердә калган, чөнки унда жюридә рәссам Әхмәт агай Лутфуллин, Рәшидә апай Тусина һәм бына шундай ардаклы кешеләр, һәм улар шул тиклем ихласлап конкурс үткәс, бына бит без һине күрдек һәм һин менә Халукай һәм дип шул тиклем куанулары мин әллә хәтеремдә. Һәм үдегездә Халу дип һанайһығыҙмы? Мин үҙемдә Халу дип һанамайым. Асан. Нишләп? Минең буйым 164 кенә. Халудар маған 170 һәм анан бигерәк булалар. Минең билем 60 сантиметр уламалды, 60 сантиметр түгел, һәм бер вакытта булганы ла юк. Һәм башка. Битем теге халударныкы булган күк, ниндидер параметрларга тап килмәй. Бына шул, мин үҙемдә Халу дип һанамайым. Мин үҙем тырыш дип һанайым. Мына Халу дип әйткәндә инде мин параметрларга ышанып итмәйем инде һәм үҙемдән әйтеп итәм. Һеҙ ысынлап та һынау кеше. Рәхмәт. Рәхмәт. Әүәзим. Гөлназ апай, һеҙ дуҫ ҡыҙларығыҙҙан ҡыҙғанғанығыҙ бармы? Нимәне ҡыҙғанғаным? Көнләшкәнем? Көнләшкәнегеҙҙе ғәфү итегеҙ. Минең дуҫ ҡыҙҙарым бик кирәк булды. Сөнки дуҫ ҡыҙҙарым булһын өсөн, әхирәттәрем булһын өсөн ваҡыт кәрәк. Бәләкәй саҡта мәктәптә уҡыған ваҡытта минең Роза исемле күрше ҡыҙ менән без шул хәтлем йән дуҫтар булдык. Институтта уҡығанда әйттем бит инде, Әминә менән Найла тарих факультетының ҡыҙҙары. Педучилищена минең Миләүшә тигән әхирәтем бар. Улар шулай әҙ булғанға микән, улар миңә бик ҡәҙерле булды һәм минең бер ваҡытта ла башыма ем сыҡманы, уларҙан нимәлер көнләшергә тигән. Һәм улар да һәр ваҡыт минең уңыштарыма тик ҡыуанып ҡына торҙолар. Әгәр ҙә ул ысын дуҫ икән, унда көнләшеү, ҡыҙғаныу тигән әйберҙәр булырға тейеш түгелдер ул. Һеҙ бына Рәсәй кимәлендәге билдәле тележурналистар менән дә тиң аралашаһығыҙ. Үҙегеҙҙе уларға нисек итеп таныттығыҙ? Мин уларға үҙемде танытманым. Улар мине беҙҙең эштәр аша танып беләләр. Рәсәй телевидениеһының шунда бик атаҡлы журналистары беҙҙең тамырҙың эштәренә бик ҙур ихтирам менән ҡарайҙар. Баштараҡ аңламайҙар, бына әле быйыл ТЭФИ төбәк конкурсында жюри составы тотош тиерлек яңы булды. Унда НТВ, Пятница, СТС каналдарынан яңы кешеләр, һәм улар беренсе тапҡыр беҙҙең эштәр менән таныштылар, һәм шунда уҡ беҙгә, Тамырға ҡарата һәм миңә ҡарата уларҙың шундай матур, ихлас, ихтирамлы мөғәләмәһе барлыҡҡа килде. Һәм ғөмүмән, бына ике профессионал аралашҡанда, унда бит инде айырмаһы юҡ, һин төбәк телевидениеһында эшләйһеңме, федерал телевидениеһында эшләйһеңме. Әгәр ҙә һин ул айырманы тояһың икән, тимәк, һеҙҙең кемәгәҙер профессионал түгел. Гөлназ апай, һеҙ ял көндәрегеҙҙе нисек үткәрәгеҙ? Ял көндәре өйҙә берәй тәмлек ас бешерәбеҙ, киноға барабыҙ. Улым менән ҡыҙым менән беҙ һәр ваҡыт әкиәттәр булһа ҡалдырмайбыҙ инде. Малефисентамы, унда башҡаларымы, уларҙа рәхәтләнеп барабыҙ, рәхәтләнеп ҡарайбыҙ. Фантастика булһа ла магазинға йөрөргә тура килә инде. Шәмбе көндө ул күп осраҡта эштә үтә инде. Йәкшәмбе көндө ысынлап та өйҙә булабыҙ. Улым менән уның геометрия һәм алгебраһын ныҡлап тағы ла бер тапҡыр эшләп сығабыҙ, сөнки аҙна эсендә ул шатыр-шатыр эшләй ҙә бит инде. Ҡайһы берҙә гдз-нан күсереп әҙерәк кенә теманы аңламай ҡала. Ял көндәрендә 1-2 сәғәт булһа ла, беҙ урман ултырып, үткән темаларҙы ҡарап, ныҡлап, нығытып ҡуябыҙ. Тимәк, һеҙ математиканы шулай һәйбәт беләһегеҙ. Ой, мин математиканы бик яраттым. Беҙҙең Аллауғат мәктәбендә уҡығанда, беҙҙең математика дәресен Сәлимә Бәхтияр ҡыҙы уҡытты. Беҙ Сәлимә апат, беҙҙә апат әйтләрен уҡытыусыларға. Ул шул тиклем ҡыҙыҡлы итеп алып бара ине. Алгебраны ла, геометрияны ла, алгебрала беҙ хатта, мен хәтерләйем, беҙ хатта башма уйлап тормайныҡ, ҡул менән генә ярышып эшләй торғайныҡ. Мин эргәлә Зинфира тигән ҡыҙыҡай ултыра, уның яҙыу тиҙлеге тиҙерәк ине, шуға ул ҡайһы берҙә алданыраҡ эшләй башлай. Минең ҡулым тотоп ултырам, яҙам. Шул ваҡытта ул шул тиклем белеп ҡалғанбыҙ, аңлап ҡалғанбыҙ һәм әле мин бит ул математиканы уҡымағаныма
нисеме ел. Мен har 47 яш, мен 35 жыл элекке алган билимдерди мен әле китерип сыгарам да, мейимдин ниндедир түпкүлүнөн һәм рахатланып, улым менен шуларды кабатлайбыз, эшләйбез. Мен бүтән дә хәтерләйм. Мәктәптә яхшы укый торганыгызмы? Мин мәктәптә бик яхшы укый торган. Миңа гомумән уку процессы нык охшайны. Һәм безнең мәктәптә нык шәп укытучылар укыттылар. Безнең рус теле һәм әдәбиятыннан Зөлфира апа укытайны шикарны укытучы. Безнең авылда мәктәптә халкым була торган элекке иске бинаһында һәм хәтерләйм, бездә берәйдәр киеп, пальтолар киеп ултыра торган. Һәм шул мәктәптә дә ул нисектер йылытып, без шунда Пушкин кисәләрен эшләйнек инде. Матур итеп киенеп, озын күлдәкләр апайлардан йыеп алабыз, туй күлдәкләрен. Индедер пьесаларда куя торгайнык. Шундай бик матур булды ул безнең мәктәптә уку. Һәд китап укырга яратагызмы? Китап укырга мин әлелән нык яратам. Бәләкәй сакта ул минең иң яраткан шөгылем шулай була торгайны. Өйдә тик нәрсә бетерәһең дә, әзрәк йылрак булһа, мин китабымды кысаклайм да, келәт артыннан кайда баксага берәйгә касып ултырып, яз гына әзрәк кояш йылыта башлаһа, шунда укый торгайм. Чөнки өйдә бар бәләкәс кенә өй бит инде. Ул кәрәк мәлә һиңә ниндидер эш кушалар. Шуңа күрә һәр вакыт берәйгә касып китап укып утыру ул минең иң яраткан эшем була ине. Авазим. Гөлназ апай, һеҙҙе яратмаған яки һеҙ уны яратмаған уҡытыусы булдымы? Булгандыр ул. Университетта булды. Тарих уҡытыусыһы. Беҙҙе бер уҡытыусы уҡыттыла, бик шәп уҡытыусы. Һәм ул нисәптер күсте икенсе курсҡа, икенсе урынға, һәм уның урынына беҙгә икенсе уҡытыусы килделәр, һәм беҙ шәп кешеләр ул ваҡытта бит инде баш бирмәҫ первашлар, анан баш тартып ғариза яҙҙык. Һәм ул ғаризаны нисәптер ойоштороусыһы мин тип ул уйлаған да инде уҡытыусы, һәм мине байтаҡ ҡына зачет ҡуймайынса яфаланы инде. Мин аңа 7 тапҡыр бардым зачет алам тип, дифференцированный зачет ине ул. Башҡортостан тарихы буйынса. Ул асыҡ текст менән әйтә торғайны. Мин иҫбат итәсәкмен, һин отличница бер нәмә лә белмәгәнеңде тип. Һәм шул нисәнселәр тапҡыр барғандан һуң дифференцированный зачетҡа удовлетворительно өслө тип ҡуйҙы. Ул минең ғүмер эсендә беренсе тапҡыр һәм һуңғы тапҡыр алған өслөм булды. Әммә ул өсөнөң өҫтөнә беҙҙең ваҡытта замдеканы ине Риф Баревич матур типтереп, шундай ҡалын типтереп, бисәт баҫты күренеп тормаһын әле тип. Шуға күрә ул өсө бөтөнләй моғайын башҡа берләр белмәгәндәр ҙә күрмәгәндәр дип уйлайым. Быгула уҡығанда беренсе курсты бөтөр-бөтмәҫ аяҡ баҫып тамырға индем һәм шунда уҡ тороп ҡалдым. Ул 92-нче йыл ине. Мында эшләү ауырмы, еңелме дип әйтә алмайым, сөнки мин башҡа ерҙә эшләп ҡараманым. Эш бына ошолай була икән дип уйлайым да, ең һыҙғанып эшләп тик йөрөйөм. Һәм ғөмүмән бына ике профессионал аралашҡанда, унда бит инде айырмаһы юҡ, һин төбәк телевидениеһында эшләйһеңме, федерал телевидениеһында эшләйһеңме. Әгәр ҙә һин айырманы тояһың икән, тимәк, һеҙҙең кемәгәҙер профессионал түгел. Һеҙ үҙегеҙҙең ғүмерегеҙҙе ниндәй әкиәт менән сағыштырыр инегеҙ? Ниндәй әкиәт менән сағыштырайым икән? Руфина, ярҙам ит әле. Минең ғүмеремде ниндәй әкиәт менән сағыштырыр инең? Белмәйем, ни өсөндөр Белоснежка һәм 7 гном. 7 кәрлә. Кем Белоснежка, кем кәрлә? Ни өсөндө? Белоснежка ул бик матур булды һәм ул бик тырышлы булды. Ул үҙенең тырышлығы менән шул 7 гномға оҡшап ҡалды. Үәт. Беҙ Руфина менән минең тормошомдо Белоснежка һәм 7 кәрлә әкиәтенә тап килә тип уйлайбыҙ. Сит илдә нисә тапҡыр булдығыҙ һәм ҡайһы илдәрҙә? Европа илдәренән Чехияла булдым, Швейцарияла, Францияла, диңгеҙ буйында Төркиәлә булғаныбыҙ булды, Египетта һәм Ғәрәп Эмираттарында. Инглиз телен беләһегеҙме? Инглиз телен белмәйем. Францияла саҡта мин 2 төрлө разговорник алдым француз телендә, һәм шунда бер Парижда йөрөгән мәлдә аҙна эсендә мин әҙерәк кенә французса аңлай һәм французса һупалай башлағайным инде. Шуға күрә телде өйрәнеү өсөн мөхит кәрәк тиҙәр бит инде. Мин унан тулыһынса ризамын. Әгәр дә һиңә кәрәкһә, мин уйлайым инде. Мин бер аҙна 10 көн эсендә ул телде әҙерәк кенә аңларлык, әпәй-тоҙлоҡ өйрәнә аласаҡмын дип. Миләүшә. Бына шул сит илдә булған мәлдәрҙә берәй ҡыҙыҡ йә ҡурҡыныс ваҡиғалар булдымы? Ҡурҡыныс ваҡиғалар Аллаға шөкөр булманы. Ҡыҙыҡ ваҡиғалар булғандыр ул. Беҙ бына бирешмәләр менән барған саҡта
2 ел элек Чехия, Франция, Швейцарияға шулай Европа ойынса круиз деген була бединде. Килеп сыкты, Чехияласын көбединде конкурска катнашайык, Швейцарияға башкурттар хаван туйына сакырдылар, а Францияға бирешмелердин күптәнге хаялы Эйфель башняһын күрүү деген тилекти тормушка ашыруу үчүн бардык. Францияға біз Женевадан киттик Парижга поездда барып түштүк, Лион вокзалына. Һәм карта алып каранык та инде, о бына неге Эйфель башняһына хәтлем ерак түгел кеүк, карта буенча исәпләнек тә, әйдәгез яу барайык дип хәл иттек. Чөнки метро бик кыйммәт тоелды. Һәм шунда без яулап киттек, бер 4 сәгать атлаганбыз. Ул шул тиклем ерак булып сыкты. Һәм урап, оның каравы без бүтән Парижды яулап күреп сыктык. Шунда бер караһаң кызыклы ла, икенче караһаң хәзер безгә кич көне сәгать ителә поездга артабан кирәк өлгөргә кирәк бит инде. Шунда хәтерләйм инде, арыгына курыкканды. Барып китербез дә, инеп өлгөрәбезме, юкмы дип. Бына тормыш иптәшегезгә килгәндә, һез уның менән танышканга тиклем күпме егетләр менән дуслашып йөренегез? Дөресен әйткәндә, мин егетләр менән дуслашырга бер вакытым булмады. Мен бай әйткәйм дә инде, мин төшкелеккә вокал, кискелеккә бию дип, шуңа күрә уку, эш, мен уның менән таныштым. Ничәнче елда булды ул? Мин 5нче курста укыйм БГУла. Шуңа күрә уга тиклем танышып, осрашып йөргән егетләрем булды дип әйтә алмыйм хәтта. Бына бала сакта русча әйткәндә детский травма булдымы? Я мәсәлән, нык ниндидер куркыныс вакыйга. Травмалар дип әйтәбез моңа. Мөгаен булгандыр. Чөнки мин күмәк гаиләдә үстем. Без 11 бала. Ул вакытта атайдар эшкә калгас колхозда бик каты эсә торганнар. Минең атаем гына түгел, бүтән авылның бүтән ир-егетләре колхозда аллар да айлык эш хакын һәм шуны уларның бер азна 10 көн эсәү китә инде. Шул вакытта әлбәттә куркыткан да, тетрәндергән дә хәлләр булгылай торган. Шул. Һезнең нисә һылыу мыртыегыз бар? Минең 2 кустым бар. Так, хәзер 11 үсә булдык та. Итеп карайым хәзер 4 апайым һәм 4 агайым бар. Бергә ниндәй уендар уйнарга ярата торганыгыз? Мине агайымдар һәм апайымдар бик нык ярата торганнар. Мин хәтерләйм инде бәләкәй сакта үземнең менә 3-5 яшьлек балалар хатирәләрендә мин атайым белән әсәемнең нинди икәнен хәтерләмәйм. Булар минем ул хатирәләремдә юк. Мин Рәмилә апайым, Гөлшат апайым, Әхтәм абзыем, Фәргат абзыем, Нургали абзыем, менә шул абзыемнарда, апайымнарда хәтерләй торгайым. Улар мине бик яраталар, мин чөнки мыжык бала булмаганым. Улар нимә кушлар шуны үтәп, уларды күлдереп, шулай йөргәнем күрәһең. Һәм элек кунакка сакырышуны кыса була торгайны. Атай менән әсәй 2-3 көнгә санага ултыралар да кыш көндәре китләр кунакка. Һәм минең апайымдар һәр вакыт уларга минең яшәрем гына бәләкәсрәк кустымда ибәрәләр, ә мине алып кала торганнар. Улар мен нимәләр генә уйнаманык икәнбез, кайда гына йөрмәнек, шулай бик күңелле булды. Ау Миләүш. Үзегезне башкалардан кем тойганыгыз булдымы? Юк. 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 Мин үземне бер вакытта бер кемдән дә кем тойганым булмады. Ул бик насар тойгы. Һездә үзегездә бер вакытта бер кемдән дә кем тоймагыз. Әгәр дә ниндидер осракта һездән уңышыгыз кемдеңдер уңышына караганда кайтышрак икән, ул бөтенләй һездән кем икәнегезне күрһәтмәй. Үзеңдә кеше менән сагыштырырга кирәкме, үзеңдә үзең менән сагыштырырга кирәк. Шул вакытта гына кеше үзе үсә ала. Һәм шул яктан караганда мин үземдә бер вакытта бер кемдән дә кем тойганым булманы. Бая хронода инде федераль журналистлар менән сик аралаша хәтлеп. Кадимге аралашам, бер һездән менән сик аралашам, мин улар менән дә шулай аралашам. Әгәр дә мин улар менән аралаша алмыйм икән һәм улар тарафынан кызыксыну тоймыйм икән, мин ул кешеләр менән аралашмыйм. Һәм гомумән бик бәхетле кеше. Мин кем менән теләйм, шуң менән аралашам, кем менән теләмәйм, шуң менән аралашмыйм. Минең эшем миңа шундай мөмкинчелек бирә. Ау. Гөлназ апай, һезнең ире кем булып эшли? Әлеге мәлдә Зариф Дәүләт Думаһы депутаты.
Гөлназ апай, һәд үҙегеҙҙең кейәүегеҙ бар тип уйлайһығыҙ. Нисек? Кейәүегеҙ бармы тип уйлайһығыҙ? Или юҡмы? Аңламайым һорауыңды. Һеҙҙең ҡыҙығыҙ бар, уның егете бармы тип һорайым. Уның егете бар, Танышығыҙ. Кейәүем түгел әле. Танышығыҙ. Танышмын, Һеҙ нимә бешерергә яратағыҙ? Мен ҡамыр аштары бешерергә яратам. Мен шул хәтлем ҡамыр аштарынан булышырға яратам. Балалар бәләкәй саҡта, бигерәк тә декретта булған саҡта булышып китәбеҙ ҡамыр менән. Балалар да шунда бергәләп, һәр кем үҙенең фигураһын эшләп, нимәлер уйлап сығарып йөрөй. Һәм өйҙә ҡамыр еҫе сығыуы, ҡоймаҡ еҫе сығыуы, ул минеңсә инде бына шул ғаиләнең именлеген, бөтөнлөгөн, шул бәхеттең еҫе тип ҡабул ителә инде. Шуға күрә шәмбе яки йәкшәмбе көндө мотлаҡ рәүештә мин ҡоймаҡ бешерергә тейешмен. Тормошта кемдең фекере һеҙгә мөһимерәк? Бер кешене генә. Ундай кеше юҡ. Тормошта миңә үҙемнең фекерем мөһимерәк. Улай булғас, берәй ниндәйҙер аҙымдар эшләгән ваҡытта иң беренсе кем менән кәңәшләшәһегеҙ? Үҙем менән кәңәшләшәм. Үлгегеҙ килгән саҡтар булдымы? Юҡ. Бер ҡайсында? Юҡ. Миләүшә. Кемдән ғәфү итенергә теләр инегеҙ? Ғәфү итенергә теләгән кешеләрҙән ғәфү үтенеп барам шикелле ул. Әйтәләр бит ғәфү үтенеү ауыр тип. Мин шуна бик баш-баштаҡлыҡ кеше булһам да, миңә ғәфү үтенеүе ауыр түгел һәм үҙемнең ғәйебемде таныу да миңә ауыр түгел. Элегерәк һеҙҙең кеүек саҡта, әлбиттә, был бик ауыр була торғайны. Кешерәк саҡта ул как баш эйеү, артҡа сигенеү тип ҡабул итәһең бит инде. Ә хәҙер мин ғәфү үтенеү, улымдан иртәнсәк ғәфү үтенеп сығып киттем. Сөнки мин уға әле шул алгебра эшләгәндә ҡыҙып китеп, кәрәкмәгән һүҙҙәр әйтеп ташлағайным. Юҡ, моғайын әлегә ундай ғәфү үтенергә теләгән кешеләр ҡалмағандыр ул. Гөлназ апай, яҡын кешегеҙ хаҡына енәйәт ҡыла алыр инегеҙме? Эләктең ҡылһар ине. Ҡыла алырмын моғайын. Demek şu an işe tehal kalmıyor şatı etkisi. Қызық вақиғалар болғандар. Біз бұна берішмелер мен барған сақта Европа ойынса круиз деген бола бідінде. Эйфел башняғына қатылым Ирақ түгіл көк карта бойынса есепләнік те, әдәгі еу барайық деп қал еттік. Сүнки метро бек қимет тұйылды. Һәм шында біз еуләп кеттік, бір 4 сағат атылаған базар. Ол шул тіклім Ирақ болып сұқты. Урап, оның қарауы біз бүтін Парижді еуләп көріп сұқтық. Нисек тамырға исем бердегез ул тамыр тип? Тамырға исемін бермәнім. Тамырдың үләп сығарусы һәм оға бірінші негіз халусы ол Луиза Азаматқызы Фаршатова. Һәм ул шул тиклем дөрес итеп, уңдырышлы итеп хайлаған тамырдың юлын, тамырдың исемен һәм бана әлеге мәлдәлә безнең тамыр шундай матур итеп үсеп, киңәйеп киткән икән. Ул әлбәттә иң беренче башлаган кешенең күп энергия, күп көс һәм шундай күп йөрәк йылын һалганын күрһәтә. Бына тамыр телеканалының директоры. Ҡайһы бер саҡта беҙҙең тапшырыуҙарҙы ҡарағанда беҙҙең урыныбыҙға ултырғыҙ килгән булдымы? Булды. Һеҙҙең үҙегеҙҙең ниндәй тапшырыу иң яратҡанығыҙ? Ошо тапшырыу. Портрет тапшырыу. Чөнки без бында геройҙарҙы саҡырғанда шул тиклем эҙләп кенә, сүпләп кенә саҡырабыҙ. Әммә ҡайһы берҙә барыбер яңылышҡан булып сығабыҙ. Ҡайһы бер билдәле генә шәхестәр бында килеп ултырып, тотош асылыуға әҙер түгелдәр. Беҙҙең аҙағында йәнебеҙ көйөп ҡуя ҡараған ваҡытта юҡҡа саҡырғанбыҙ бына тип. Әүәди. Һеҙ был передачаны уҡытып маҡшағас, һеҙ икенсе тапҡырға кемде күргегеҙ килә инде? Һеҙҙең урынығыҙҙа. Беҙҙең бик саҡырғыбыҙ килә Мортаза Ғүбәйҙуллович Рәхимовты. Хәтәр генә тапшырыу буласаҡ. Ә һеҙҙең уның портретын төшөргөгөҙ киләме? Эйе. Беҙҙәге режиссерҙар, беҙҙәге мөхәррирҙәр, рәссамдар, улар шул тиклем ихластар һәм һәр кем лайыҡлы һәм шәп проект эшләргә йүнәлтелгән. Иң күңеллеһе яңы формат уйлап табыу, яңы проектты
уйларга тип, уйлап сагарга тип бергәләп йыелу һәм шул вакытта мозговой штурм дип атала бит ул бездә. Менә шул вакытта инде искиткес кызыклы фикер алышу, ысынап та миңдең арып киткән туйырлык, шундай күңелле бер әңгәмә килеп сыга. Шуны мин бик яратам. Һез нимәне яки кемде югалтырга куркасагыз? Нимәне дигәндә, мин балаларымның ышанысын югалтудан куркам. Баланың ата-әсәһенә ышанысы ул бик кыйммәтле һәм бик шундай катмарлы әйбер. Әлеге мәлдә мин кызым да, улым да миңа ышана дип уйлайм. Ә кемде дигәндә, әлбәттә, бөтә якындарымды ла югалтудан куркам. Гөлсер менән Урал һеҙгә бөтә серҙәрен дә һөйләйме? Юктыр ул. Кеше бөтен серҙәрен дә һөйләп бөтә алмайҙыр. Мин үҙем дә бөтен серҙәрен дә һөйләп бөтә алмайым. Шуңа күрә баланан бөтәһен дә һөйләһен дип көтөү яки талап итеү ул дөрөҫ түгел дип уйлайым. Кешенең үҙенең әйтелмәгән һүҙҙәре ғүмере буена уйланып йөрөгән ниндәйҙер серҙәре булырға тейештер. Беренсе тапҡыр үбешкәндә ниндәй хистәр кисерҙегеҙ? Хәтерләмәйем. Шәүрә. Икенсе тапҡыр. Хәтерләмәйем, Шәүрә. Ой, булас аҙаҡҡы тапҡыр. Әллә хис кисерәм икән үбешкән ваҡытта. Бәлки мөхәббәт. Бына һеҙ үбешкәндә уйлап тораһығыҙмы, мин дә хис кисерәм дип. Шәүрә булғас, мин нәмәт беҙгә яуап бирергә тейешмен. Әгәр дә һеҙгә 1 миллион һум бирһәләр, һеҙ уның нимә эшләр инегеҙ? Сериал төшөрөнөм, бирешмәнең 2-нче сезонын. Теп-түәш 1 миллион инеп китер ине. Юҡ. Аҡсаның мәғәнәһе ул эшләгән ваҡытта. Эшләмәгән аҡса ул ҡағыҙ киҫәге. Аллаға ышанаһығыҙмы? Мәсеткә йыш йөрөйһөгөҙмө? Аллаға ышанам, мәсеткә бик һирәк йөрөйөм. Ни өсөн? Ваҡыт юҡ тиһәм, отмазка була инде. Ҡайһы берҙә аяҡ тартмай, ҡайһы берҙә ваҡыт етмәй. Әлегә шулай инде. Бәлки киләсәктә йышыраҡ йөрөрмөн. Аяҡ тартмаһа ул шайтандар ултыра тиҙәр. Белеп ҡуйырмын. Шайтандарҙы ҡыуарбыҙ ул хәҙер килеп. Нисек уйлайһығыҙ, киләсәктә намаҙға баҫыр инегеҙме? Белмәйем мин ошо. Әлегә белмәйем. Вадим. Ҡөрьән китабын уҡығанығыҙ бармы? Ниндәй? Ҡөрьән. Мен Ҡөрьәнде күп тапҡырҙар алып бүләк иткәнем бар. Атайыма, апайҙарыма. Әммә тотоп ҡына асып уҡыным тип әйтә алмайым. Мин Аятул Курсиҙы яттан беләм. Тағын беренсә ҡыҫҡа ғына сүрәне беләм яттан. Мин бит китап уҡыйым тип һөйләйем бит. Китап уҡыйым, китап яратам, ысынлап та мин уҡыйым, яратам. Бер 40 йәш тулғанда, нисәптер тормошомда анализларға булып киткәндер дә, шунда мин үҙемә асыш яһаным. Мин һаман да Урал Батыр эпосын баштан алып аҙағына хәтлем, бына әҙәби әҫәр уҡыған кеүек, бер тан ла уҡып сыҡмағаным һәм Ҡөрьәнгә һаман тотонмағаным дип. Һәм шунда мәйтәм, һинең был тонналап уҡыған китаптарыңдың мәғәнәһе нимәлә, әгәр ҙә һин кешелек өсөн мөһим булған 2 китапты уҡымағанһың дип үҙемде шулай тәнҡитләгәйнем. Һәм шуна Урал Батыр эпосын алып киттем. Диңгеҙгә, ҡара диңгеҙ буйына барҙыҡ шикелле. Уҡыным һәм исем китте. Шул хәтлем бик грамоталы яҙылған сценарий уҡыған кеүек булды мин. Голливуд фильмына алда төшөрөп, әҙер сценарий. Берендә дә «Властелин колец» һәм да ниндәйҙер кинолар бара. Улар уның эргәһендә яҡында тормаҫ ине. Унда ул боевик та бар, анда триллер да бар, анда драма бар, анда мөхәббәт бар, анда барыһы ла бар. Тормошығыҙҙың ҡайһы мәлен ҡабат-ҡабат йәшәргә теләр инегеҙ? Ундай мәл була микән? Әйтеләр ҙә инде бала саҡ ғәмһеҙ саҡ дип. Минеңсә, бала саҡ бик ҡатмарлы саҡ. Күп осраҡта ауыр саҡ. Сөнки унда һин һәр ваҡыт ниндәйҙер һайлау алдында тораһың. Бигерәк тә атай менән әсәй үҙара бик тату булмаһалар, бала һәр ваҡыт йәки атай яғын, йәки әсәй яғын һайларға тейеш дип һанала бит инде. Бала бәлки уларҙың икеһен дә һайларға теләмәйҙер. Мәктәптә уҡытыусыларҙың төрлөһө бар бит инде, һәм ул уҡытыусыларҙың бөтәһен дә ҡабул итеп, бөтәһен дә тыңлап, бөтәһенә лә күнеп булдырырға тейеш бала. Ул да үҙенсә бер ауыр эш дип уйлайым мин. Шуға күрә мин бала сағымды яңынан
яшәргә теләмәсен. Студент сакларга килгәндә һәр вакыт эш менән уку арасында йөрүгәс, шулай ук авырсак булды. Һәм әле мин уны кабаттан яшәргә туры уйлай, минем көсем итмәс ине мөгаен. Һәр мизгел ул үзенең вакытында булган һәм шуның менән кыйммәттер. Әгәр дә һин кабаттан яшәй алһаң, уның кыйммәтлеге югалалыр дип уйлыйм. Һеҙҙең комплекстарығыҙ бармы? Я булдымы элек? Бала саҡта һәм үҫмер саҡта берәй нимә булһа, һәр ваҡыт үҙемде ғәйепләй торғайным. Әммә яйлап бынан ситләшәң һәм аңлайһың. Бөтөн булган ниндәйҙер ауыр ситуацияларда үҙеңде ғәйепләп, үҙеңде ашап йөрөүҙән бер файда ла юҡ. Ата-әсәйегеҙгә нимә әйтер инегеҙ? Ул мына рәхмәт фәлән тигән рәүештә түгел, ә мына һин мине ҡасындыр ошолай итеп үсектерҙең тип. Атай миңә ҡарата бик шундай һаҡсыл ғына мөнәсәбәттә булды. Әммә барыбер беренсе мәртәбә ул мине үпкәләтте. Миңә бер 7 йәш самаһы булғандыр ул. Сепарат беләһегеҙме һүҙ үткәрә торған? Уның теге ваҡ-ваҡ ҡына тимерҙәре бар бит инде, шулай бит. Шуны беренсе тапҡыр әсәйем миңә шул сепаратты йыуырға ышанып тапшырды дип әйтәйек инде. 7 йәштәме? 7 йәш, бер 8 йәш булған микән, бәләкәс инем инде. Шуны юам, өй бер яҡлы, атайым телевизор ҡарай инде, мин атайым телевизорҙы бөтөн нәмәнде өҫтөн күрә торғайны. Һәм мин шуны юғанда шытырлатып юғамдыр. Ул шытырлай бит, юҡаҡ ҡына ҡалай. Һәм шунда атайым миңә асыуланып ҡысҡырғайны инде. Шунда шул хатын үпкәләнем, мин бит инде ҙур эш миңә ышанып тапшырҙы, әсәйем, мин эшләйем. Ул миңә шулай ҡысҡыра. Шуны хәтерләйем мин шундай үпкә итеп. Бала саҡ хәтирәләренә килгәндә, бына бая әйттек тә, уҡ дуҫтар дип һөйләштек бит инде. Беҙҙең башланғыс класта уҡҡанда Ғәзизә апа бар ине, беҙҙең класс етәксеһе, уҡытыусыһы. Мин шул хатын ярата инем. Ул беҙҙең ауылда бөтәһе лә шундай ҡуңыр сәсле, минең күберәктәрендә ҡуңыр күҙле, ә уның сәсе асыҡ, һары ла түгел, шундай асыҡ ҡуңыр була торған инде. Һәм шул хатын беҙҙе ярата ине, үҙе ныҡ егәрле ине. Уның ауылда нимәлер эшләй белгән тураһында шундай легендалар йөрөй торған инде. Ул үҙе өй һала, үҙе нәмә эшләй, бына барыһын да эшләй белгән апай. Һәм беҙ майҙа һәр ваҡыт сыға инек экскурсияға класс менән. Миңә әсәйем бер һары ғына шундай капроновый яулыҡ һатып алды ла, шул экскурсияға барғанда башыма яғындырып ебәрҙе ул яулыҡты. Ул шул хатын матур яулыҡ. Һәм бардыҡ экскурсияға һыу һалҡын, индәйҙер бәләкәй генә бүрәнә һалғандар йылға аша. Әммә шул бүрәнә аша сығып килгәндә, минең был яулығым муйымдан нисәтер һыпырылып төштө лә китте һыуға. Һәм Ғәзизә апа быны күреп ҡалды ла, шаптырлап һыуға төшөп китте. Минең шул яулыҡты алып биргәнен хәтерләйем. Күлдәктәрен шулай һығып тора, үҙҙәре ҡалтырай, өшөй, башҡа уҡытыусылар уға әйтәләр инде, нисәп шул яулыҡты артынан төшөп йөрөйһөң, һәр бөйөрөңә һалҡын тейә бит, былай да ауырып тораһың дип. Ул шундай йылмайып ҡына, ҡуй инде, шул хәтле матур яулыҡлы, матур Гөлназы илатып ҡайтарып ебәрмәйем инде дип, шайтып ҡына миңә әйтә ине. Аҡҡан уйлап ҡарам, шай бит, бот кеүек һыуға ниңә төшөп китәһең? Әммә ул бына шулай итеп минең күңелемде һаҡлап алып ҡалған. Һәм ул бөтә төҫтәре, бөтә шул һарыһы менән, шул һыуыҡ һыу менән, уның итәген һығып тороуҙары менән минең һаман да күҙ алдымда тора. Мин балаларымдың ышанысын юғалтыуҙан ҡурҡам. Баланың ата-әсәһенә ышанысы ул бик ҡиммәтле һәм бик шундай ҡатмарлы әйбер. Әлеге мәлдә мин ҡыҙым да, улым да миңә ышана дип уйлайым. Кеше бөтөн серҙәрен дә һөйләп бөтә алмайҙыр. Мин үҙем дә бөтөн серҙәремде һөйләп бөтә алмайым. Шуға күрә баланан бөтәһен дә һөйләһен тип көтөү йәки талап итеү ул дөрөҫ түгел дип уйлайым. Кешенең үҙенең әйтелмәгән һүҙҙәре ғүмере буйына уйланып йөрөгән ниндәйҙер серҙәре булырға тейештер. Бәхет һеҙҙең өсөн ниндәй төҫтә? Бәхет моғайын күк төҫөндәлер. Зәңгәрлек, сикһеҙлек моғайын шул бәхет төҫөдөр, барыбер. Гөлназ Фәрит ҡыҙым, һеҙгә ҙур иттереп рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Һеҙ шундай эшһөйәр ҡатын һәм яҡшы әсәй. Ошо Тамыр телеканалына һәр бер үҫмер һәм бала килергә тырыша. Ул уларҙың хыялы, ә һеҙ шул хыялды тормошҡа ашырыр өсөн ҙур өлөш индерәһегеҙ. Ошо эшегеҙҙә яңы сыштар, ҙур мөмкинселектәр һәм ижади уңыштар теләйбеҙ. Илһам ҡанаттарығыҙ һүнмәһен. Ай, рәхмәт, Шәүрә. Шулай итеп, хәҙер һеҙ портреттарҙы һалай алаһығыҙ. Берәүҙе генә. Директор, нисек һайларға бөтен алалы китәһегеҙ. Ысынлап та.
Рухинаныҡы. Гүназ апай бөгөнгө тапшырыуҙа беҙгә нимәнелер әйтеп еткермәгән һымаҡ тойолдо. Барыбер ҙа миңә бөгөнгө тапшырыу бик тә оҡшаны һәм мин Гүназ апайға бик тә рәхмәтлемен. Мин төрлө һорауҙар бирергә тырыштым, әммә ул тик үҙе теләгән нәмәләрҙе генә аса. Минең өсөн ул нисектер өлгөлө һымаҡ, сөнки кеше шулай булырға тейеш, эсендәге тышында булырға тейеш түгел, һәм нимә һин теләйең һинең турала белгән өсөн, һин шуны гына русса әйткәндә позволяешь белергә. Гөлназ апайға рәхмәт килгән өсөн бүгенге тапшыруға. Һөйләүенән үҙемә үрнәк алдым. Мин үҙемдең портретымда уны нисек күрдем, шулай төшөрдөм. Рәхмәт уңа. Гүназ апай бик ҡыҙыҡ кеше инде. Ул һәр саҡ йылмайып ҡына йөрөй. Хәҙерге ваҡытта йылмайған кешеләрҙе бик һирәк күрәһең һәм уның менән осрашыуға мин бөгөн ныҡ шатмын. Сөнки мин үҙем дә бик күп һорауҙар уға биргем килгәйне быға тиклем. Миңә бигерәк ҡыҙыҡ булды уның сит илдәре булғанын һәм уның үҙенең ғүмере тураһында ишетеүе. Шул тиклем һәр портрет үҙенсә, хатта белмәйем дә кемде һайларға икән. Руфина һинекен һайлайым. Бында минең бер 18 йәшлек ҡырыҫ ҡына сағым. Мин бәләкәй саҡта бик ҡырыҫ була торғайным. Ҙур рәхмәт һеҙгә һорауҙарығыҙ өсөн, ҙур рәхмәт иғтибарығыҙ өсөн. Миңә күптән былай итеп, ныҡ итеп текләп, бында бер юлы 6 сканер, 6 рентген, 6 МРТ үткән юғын әле. Киләсәктә һеҙгә уңыштар теләйем. Эсегеҙҙә булған теләгегеҙҙе, ниәтегеҙҙе, һәләтегеҙҙе асып, үҙегеҙ тормошҡа ашырға тырышығыҙ. Сөнки һеҙгә бер ваҡытта ла бер кемдә дөрөҫ йәшәү рецептын биреп ҡуя алмай. Бирһә лә ул рецепт һеҙгә булмай. Һеҙ үҙегеҙ тойорға, үҙегеҙ табырға тейешегеҙ. Рәхмәт һеҙгә. Миңә һеҙҙең менән бик оҡшаны. Рәхмәт. Һаулығыҙ, тормоштар һеҙгә. Мин портретымда уны талапсан етәксе булараҡ төшөрҙөм. Шулай уҡ сәскәләр һымаҡ, нескә күңелле. Сөнки Гөлназ апай булмаһа, Тамыр ҙа шул бөгөнгө көндә нисек беҙ уны күрәбеҙ, шундай булмаҫ ине. Һәм беҙ бында ултырмаҫ инек, кешеләр менән танышмаҫ инек. Мин уға бик тә рәхмәтлемен. Ябай ғына һорау бирәләр кеүек, әммә был студияла ул һорау ниндәйҙер икенсе бер биҙәкмә, икенсе бер мәғәнәмә яңғырай. Шуныһы минең үҙемде аптыратты. Сөнки башҡа ваҡытта тик мониторҙан, эфир алдынан ғына ҡарап, аҡыл һатып ҡына ултыра торғайным, ә бөгөн бына ошо портрет дигән драманың төп геройы булыу, ул әлбиттә бик ауыр ғына икән.